rozmawialiśmy wcześniej i wspominaliśmy o tym, o procesie przygotowań. Ćwiczenia jedno, odżywianie i suplementacja. Czy masz swoje przemyślenia, jaki mogą albo mają wpływ na przygotowanie? No zdecydowanie ogromny wpływ ma na nasze przygotowania, to co jemy, w jaki sposób jemy, produkty. Ja korzystam z najwyższej jakości, jest to oczywiście kluczowe na najwyższym poziomie. No i samo normalne jedzenie nie wystarczy, oczywiście trzeba się wspomagać suplementami. Ja tak robię, moimi ulubionymi suplementami z firmy Tiens są Collagen Shots, Cordyceps i wyciąg z daktyli chińskich. Podczas treningu w moim przypadku super sprawdzają się właśnie daktyle chińskie, pozwalają mi na odbywanie bardzo długich jednostek bez większego zmęczenia. Podczas regeneracji używam produktów Collagen Shots, są rewelacyjne w odnowie. No i jednym chyba z najfajniejszych dla mnie produktów jest to produkt Cordyceps, bez którego się na poważniejsze imprezy nie ruszam.